Ko e sai meʻa ko eni ke share ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Ko e fakaʻamu ke u hoko atu pē eni he talanoa ko ē ki he ʻuhinga ʻoku ʻikai ke tau fiemaʻu ʻe tautolu ha falelotu ke fai ʻetau lotu, pe tau fiemaʻu ke hoko e siasi ko e feituʻu tānaki paʻanga pē ki he langa falelotu. Pea tokua ko e ngāue ʻa e faifekau ia ko e langa falelotu. Manatuʻi ko e ngāue faifekau ia ʻoku tuʻu he tuʻutuʻuni 12 ko ē ʻa Sione Uēsilē. Ko ʻetau ngāue kau faifekau, ko e fakamoʻui laumālie. Tau te toe ngāue ko e fakamoʻui falelotu, ko e fakamoʻui falelotu. Fakaʻamu pē te ke tuku ʻe koe ke talāsiti ʻa e siasi mo e kolo ko ē, ʻa ē ko ē ʻoku ke ala atu faifekau, tuku ke nau ō mai nautolu ki muli ʻo fai ko e paʻanga. Ka ke nofo koe ka te ke mānumanu, te ke fufū hoʻo mānumanu, ʻo haʻu tokua, ko haʻu taki muʻa holo he haʻu, ko e ʻai paʻanga ki he langa falelotu. Nofo koe ʻo langa ʻa e fale fakalaumālie ko ē palōmesi mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e fale ʻoku ne langa. He ko e temipale ʻo e ʻOtua ē ko e temipale kakai. Ko e temipale ko e fale papa, pe ko e fale piliki. Ko e taimi naʻe feinga paʻanga ai ko ē Uēsiliana ko eni ʻi ʻAositelēlia ni ke langa ko e fuʻu fale ko eni pule laʻā, maʻu ʻe he Puta ko eni he ʻaho ni kau ʻInitia. Fuʻu fale ko ē naʻa nau pehē ko e langa eni ʻa Saione ko e lakanga ʻa Saione ʻi Tonga. Naʻa nau tala tokua ko e langa temipale. Kāinga, mou fanongo ki he loi. Meʻa ʻoku faingataʻa ai ko ē hono feinga e kau faifekau ke fakahaofi nautolu mei heli, fakahaofi nautolu mei heli, ko e meʻa ko e loi mahuʻinga. Koeʻuhi ke fakapuliki ai ʻemau foʻi fiemaʻu ko ē ke tuʻu ko toku, ko ʻai ke tuʻu ai homau hingoa. Ka ke sio ki he meʻa ko eni. Hai tufunga naʻa ne langa Saione foʻou ko ē ʻi Tonga? Hai tufunga naʻa ne langa Saione motuʻa ko ē naʻe tuʻu he fungasia ko Veiongo, ko e ʻuluaki falelotu ē ko ē naʻe langa ʻi Tonga, talamai naʻe langa fakafuofua ki Nōvema 1827. Hai naʻa ne langa e falelotu ko ia? ʻE manatuʻi ʻe ha taha. He ko e meʻa ʻoku talamai he Tohi Tapu, he ʻikai manatuʻi hotau hingoa ʻatautolu heni. ʻAi hotau hingoa ʻatautolu ke tō he tohi ʻo e moʻui, ko e tohi pē ʻe taha ʻe manatuʻi. Tuku e ʻai falelotu ia ko e ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ʻe he siasi ʻo e ʻOtua ha fuʻu falelotu. Tuku moutolu ʻo ʻalu, ʻe fakahaofi homou laumālie, ko e fanongo pē ʻi ʻAmelika, ʻoku ʻi ai e siʻi kakai, moʻoni pē foki, tau ongoʻi kotoa pē, ʻosi eni ʻenau tā e falelotu 18 miliona, naʻe talamai kiate au e faifekau ʻi Texas, nau tā e falelotu 18 miliona, pea ko eni haʻu e Metotisi ia mo e kau fakasōtoma, kau pīsope fakasōtoma tokua, pea te nau ʻave ʻe nautolu honau falelotu. Nau fakaʻamu nautolu ke nau nofo ʻo tauʻi. Kāinga, ko e fiemaʻu pea mole homou laumālie, mo tau mavahe, kumi ha ʻapiako, kumi ha garage, kumi ha lalo ʻakau, langa ha fuʻu palepale. Naʻa ku ʻalu ki Papua New Guinea he taʻu ʻe taha ʻo ʻaʻahi ki ai he ngāue ko ē ʻa e lotu he ngaahi university ko ē, pea naʻe ʻave au ki he feituʻu hangē ko Pātangata ko ē ʻi Tonga. Pea u sio he siasi tupu tokolahi, ʻoku ʻi ai e siasi he feituʻu ko ia, siasi faka-Penitekosi. Ka nau lotu pē nautolu he fuʻu palepale. Nau ō nautolu ʻo langa e fale, ʻe tuku ai e kau masiva mo e kakai ko ē ʻoku siʻi ō mai ke ako ʻenau fānau he ko ē ʻi Port Moresby, ʻai nautolu tuku ai. Nau lotu pē nautolu he fuʻu palepale. Ko e meʻa eni ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ha fuʻu fale, hangē ko e fuʻu fale ko ē naʻe mole. ʻOku fakaʻamu pē ʻe ako e kau faifekau ko eni ʻoku ō mai ko e ʻai langa falelotu. Ko e, naʻe haʻu e faifekau, haʻu e kau faifekau ko ē naʻa nau langa mole pule laʻā. Haʻu e faifekau ko eni toki mālōlō atu ʻi Senē ni, haʻu ʻo feingaʻi ke fakatau e fuʻu ʻapi nō mei Tonga, ʻosi, ko e fuʻu ʻapi eni heʻikai lava tuʻu ai ha meʻa, ʻoku fakaʻamu ke tuku ʻai falelotu. Pea kapau moutolu mou mavahe mei he Metotisi, mei he ngaahi siasi ko ē ko e fakasōtoma, ʻoku te mou ʻai moutolu ke pipiki homou loto he falelotu ʻoku ʻikai ke fiemaʻu. He ko e temipale ʻo e ʻOtua, ko e temipale kakai. Fanongo ki he talanoa ʻa Paula ko ē ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 3 veesi 16, ʻikai ʻoku mou ʻilo ko e fale tapu ʻo e ʻOtua ʻa kimoutolu. Moutolu kau Kalisitiane ʻi Kolinitō, moutolu kau Kalisitiane ko eni ʻi ʻAmelika ʻoku mou feinga ke mavahe mei he Metotisi, moutolu kau Kalisitiane ko ē heni, mou ʻilo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIkai te mou ʻilo ko e fale tapu ʻo e ʻOtua ʻa kimoutolu, pea ʻoku nofoʻia ʻa kimoutolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. Kapau ʻe maumau ʻe ha taha e fale tapu ʻo e ʻOtua, ʻe maumau ia ʻe he ʻOtua, he ko e fale tapu ʻo e ʻOtua ʻoku māʻoniʻoni, pea ko e fale tapu ko ia ʻa kimoutolu. Ko e meʻa ʻoku tau tokanga ki ai, ni meʻa ko eni ko e kē ʻa e ongo faifekau, ʻoku ʻi ai e meʻa lelei ke fai e hiki. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u lea ki he meʻa ko eni he ʻoku ʻi ai ko e kau inu kava ʻi fōfōʻanga mo e ngaahi feituʻu. ʻOku nau ʻai tokua ke mā e kakai he hiki mei he ngaahi siasi fakasōtoma, ʻo tala tokua ko e meʻa kovi e hikihiki holo. Sio mai. Ko e meʻa lelei e hikihiki holo. ʻOku ke ʻilo ko e siasi ko ē naʻa ke ʻi ai, ka ʻoku ke ʻilo ʻoku ngoto e vaka, ʻikai te ke kei heka ai pē ai. Te ke hiki mei ai ki ha pōpao, pe te ke hopo kakau ki ʻuta. Ko e meʻa ʻoku hoko ki he siasi ko ē ʻoku nau tali fakasōtoma, mo e ngaahi siasi ko eni ʻoku hē ia he langa falelotu, mama e vaka. Tonu pē ke ke hopo koe ki tahi ʻo kakau ki motu. ki ha feituʻu te ke hao ai. Tuku ange kakai ke nau tauʻatāina, ko e meʻa lelei ke ke kumi ki he meʻa ʻoku moʻoni. Ki ha siasi te ne akoʻi lelei koe ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. He ko e temipale, ko e temipale kakai. Temipale ʻOtua. ʻIkai ngata ai ko e temipale kakai pē ka ko e temipale ʻOtua ʻoku fakafoʻituitui. Ko koe mo e temipale. 1 Kolinitō vahe 6, veesi 19 mo e 20, ko e hā? ʻIkai ʻoku mou ʻilo ko homou sino ko e fale tapu ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻiate kimoutolu, ʻa ia ʻoku mou maʻu mei he ʻOtua, pea ʻoku ʻikai ʻamoutolu ʻa kimoutolu. He kuo fakatau ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e totongi, ʻa e ngaahi totongi taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ke fakaongo lelei ʻa e ʻOtua ʻi homou sino, pea ʻi homou laumālie, ʻa ia ʻoku ʻo e ʻOtua. Kuo fakatau kitautolu ʻaki e taʻataʻa ʻo Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e sino kotoa pē ko e temipale ʻo e ʻOtua, ka ko e sino ko ē kuo fakatau ʻaki e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ko e kuo fakatau kitautolu pea ʻoku fale tapu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ia ʻiate kitautolu. Kāinga, ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ke ke ʻilo. Fale tapu ʻo e ʻOtua ko hono kakai. Taimi ʻoku ou tuʻu ai ʻi muʻa ko e falelotu, ʻoku ou fakatapu ki he potu toputapu ʻoku ʻafio ai e ʻOtua ʻi lotolotonga hono kakai. He ʻoku ʻikai ko e taumuʻa falelotu e potu toputapu. Pea ko e meʻa tā ko e kiʻi fakatapu ko eni, pe fakatapu ki he potu toputapu ko eni, fai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni. Meʻa ni ʻoku ke ʻalu pē ʻo toki māʻoniʻoni pē ki he taumuʻa Saione. ʻOku ʻikai te ke māʻoniʻoni fakafeangai māʻoniʻoni ʻapi. ʻOku ou fakaʻamu ke tuku e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne takihēʻi ʻetau fakakaukau tokua ko e falelotu pē ʻoku tau ō fai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni. Fiemaʻu ke fakafeangai māʻoniʻoni he potu kotoa pē. ʻA he pongipongi fakafeangai māʻoniʻoni hoʻo folofola mo e lotu lilo. Ko e ʻalu he hala puleʻanga fakafeangai māʻoniʻoni ke ke kātakiʻi e kakai kotoa pē ʻoku nau hunuki hifo, nau hanga cut in kia koe he traffic mo e ngaahi meʻa ʻoku ke ngāueʻanga, ʻikai te ke fakavahavahaʻa ai, fakafeangai māʻoniʻoni, ʻofa ki he kakai ko e kau ʻova, mou ngāue fakataha, ʻoku nau ʻalu nautolu lelei, ʻoua te ke loto kovi ki ai, ʻoua te ke feinga ke tala kinautolu. So, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ko e fakafeangai māʻoniʻoni ki hotau ʻOtua he feituʻu kotoa pē. Ko e meʻa ʻoku kovi ai ʻetau pehē, ʻō, ko e potu toputapu pē tokua e kiʻi taumuʻa, ko e potu toputapu ia. Ko e potu toputapu ʻa e loto falelotu ʻoku ʻafio ai e ʻOtua he lotolotonga hono kakai. Pea fakaʻosi leva ko e temipale ko e sino ʻo Sīsū. Manatuʻi e folofola ʻa Sīsū ko ē he Sione vahe 2 veesi 18 ki he 21. ʻEke ange nautolu kia Sīsū, ko e hā e fakaʻilonga ʻoku fakahā kiate kimautolu koeʻuhi ʻoku fai e ngaahi meʻa ni? Pea lea ange ʻa Sīsū ʻo ne pehē kiate kinautolu, veteki ʻa e fale ni, pea te u fokotuʻu hake he ʻaho ʻe tolu. Pea talaange ʻe he kau Siu, taʻu ʻe 46 mo e langa e fale ni, pea te ke faʻa fokotuʻu hake ia ʻe koe ʻaho ʻe tolu? Ka naʻe lea ia ki he fale tapu, ko hono sino. Ko hotau fale tapu ʻotautolu ko e sino ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku tau haʻu tautolu ʻo kau ki he sino ko ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ʻi heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e meʻa ʻi hono fanauʻi foʻou kitautolu, tau maʻu ʻa Kalaisi Sīsū. Lea ʻa Sione vahe 1 veesi 12, kinautolu naʻe maʻu ia, naʻe fakamafaiʻi kinautolu ke nau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e fānau mei he kakano mo e toto, fānau ʻa e ʻOtua. Ko koe ia mo au, ta kau kitaua ki he fale fakalaumālie ko ē. Ko hono ʻuhinga ia, tau loto tautolu fuʻu holo, tau loto tautolu fuʻu palepale pē. Ka ʻiloange ko e finangalo ʻo e ʻOtua ke ne ʻomai hotau falelotu, fakafetaʻi. Ka ʻoku totonu ke tau lotu tautolu ʻo kole ki he ʻOtua ke ne ʻomai ha falelotu. Kae fai pē lotu ia he feituʻu ʻoku fai ai e lotu. Pea mou tokanga moutolu kau faifekau ke langa e fale ko ia. Tuku e teuteu ke ava pē pōta, feingaʻi kiʻi passport mo e hā ke hika mai koe ki muli ni ko e ʻai hoʻo kiʻi misinale mo e tuku e meʻa maumau taimi ko ē, naʻe ʻikai te ke ʻalu koe ki ai ko e ʻalu ʻo uki misinale. Naʻe ʻikai te ke ʻalu koe ki ai ko e ʻalu ʻo uki langa falelotu. Naʻe ʻalu ki ai ke langa e kakai ʻo e ʻOtua ke folofola e ʻOtua. Pea ʻoku totonu ke ke malanga koe, totonu ko e Sāpate ʻe fā ko ē he māhina, malanga koe ʻi he Sāpate ʻe tolu. Pea kapau ʻoku lau kovi koe he siasi ko e fakaafe, ʻave koe e kakai ke nau malanga pongipongi ka ke malanga efiafi maʻu pē koe. ʻAi ha feituʻu ke ke akonakiʻi ai e kakai ʻo e siasi. ʻAi pē ko e pē kakai ia pē ke ʻaho ako Tohi Tapu lolotonga e uike. Kehe pē ke ʻi ai ha feituʻu ke fafanga, ko koe ʻoku totonu ke ke fafanga fakalaumālie ʻa e siasi ʻo e ʻOtua. ʻEiki, tokoni mai.